tingkit narang buwe lendak cami maninggan ko baru seorang ku anak nanado baru rumah baru tabuwe cami lo malapai ku nak pandang menyabik cari malam kini ambu ajan malah katoinya kondang carikan ambu malam kini ambu ribuik sepanu kampung lenak tori malu ko badan diri baik tuana kato siemi kato macam itu bukan nak namu mi ambo mencarikan sasi cari nani ndak ado itu kato darinya satori sabit sasi cari ndak ado turun sekarang hari di rumah cari tabah orang sabala rumah kiro kawan nama suang itu kota diunan tabah satu tibu di rumah ini nyoba assalamualaikum waalaikumsalam kata nama nanti masuk sekali malah kawan nama bawa kato kawan datang bawa gaduh muslim malam hari macam itu rasa kiado tatabuwe rumah sebuah tabali tanah setumpah tapi bagaduh laki bini malam hari muslimin diuni kata si muslim dan semi koyo gigi yo tangka yo badaninyo kok rasaki jadilah ni kata inyo tapi naninyo semi ko meminta cari yo malam hari cuiko rake ambo tapi baik itu si muslim kalau menurut cara agamu kalau labini meminta cari ku indak pulo dicarikan badoso caro agamu kalau itu mika ditajadi tepas tuju kawa carikan cuma do nanambo tanyoan kini kodang ambo mengece bukan cami maninggan bukan cami pai dari siko awak tinggal di ranah Minang tentu ado langgam Minangnya pencarian salamu iko tentu yo ado nangka dipakai pembagian untuk ambo pai itu mana katoinya tambah pane hati siemi pencarian nangka dibagi piti di bangku ambo nama nyimpen itu sawambo malah tio hari mangalo piti leado pembagian sadang karajuang tukang angke pembali rokok lendak dape apu lagi pembali bare barangke lalai dari siko baik tukang atau siemi kato rupo itu ndak dapat mi pembagian indah mula de anak ado je mi biar lainnya manarimu tapi nanambo minta ada puluh
tadi ndak ada dapat piti, ndak ada dapat piti ambo mangke nasib cuy kodi ola katurun malam depene kiranya malah semi bertambah pandai hatinya balari emi sekutiko tiboinyo dilamari kadang disangko muslim pitinyo tarikan kiro pakaiannya paserakan disangko le piti kanyo tarikan kiro pakaiannya paserahan sapano rumah di muslim tadi kemari kalau musuh pilih pakaian kau dah membakar tu mako kau itu anak kata siemi satu disabi pakaian kadiwaka kiro bajalan gonte yang mai si mus memilih pakaian dia pilih pakaian malah si muslim lah talunggu pakaian tadinya minta tasabuah wakato semi tadi pandelong minta tas dia depan nang bali ro betu mana kato semi satu di dape malah kato itu iku lagak kaonyo dagang lah santai iku ndak ado dole palatak pakaiannya bungkui saja kawin sarang mae tagak sekali malah si muslim tadi ko iyo mi ambo kawarangke malam kini tentu yo ado kamu kecekkan anak tamanyo dulu ambo aja kini ambo kapai malam rumah kamale ambo tingke mande ndak ado bapak la maningga kamanaka la berang laki ambo dosa manja awak la warasaki la banyak kamanakan berang rumah namano oh kambo tingke lena katanya de anak malah tajamanyu tentu muturi anak kabilik dalam setepai kabilik dalam oh ditapak di anak sadang tidurnya ambil anak di si muslimnya pagi anak kandungnya manangi muslim dia nak kandung di mana hendak kamanangi awak pai anak ketinggang sin kubilo ona
di bukit putih tempe baping hijau nalah taban tempe barang tuang mana nalah putih anak kandung sobangana bantu iku awak payo nak ketinggalan tak ko ingin dak kawa balik rantau nama nganona ayatu you kapai laki balung tasasa lena membangun rumah nak kanduengi nak kanduengi Tamu